Moko chan ta qe li Qaawa' Dios. Li tk'amoq qe sa' choxa a'an naq hilo li aatin aran, toxk'am li aatin sa' choxa, porque yo'yo li raatin li Cristo, a'an tk'amoq qe sa' choxa, ex hermano, por eso aajel ru naq taachap raatin li Dios. Matwar. Aran naxye, ma wank ta xk'ab'a' li iglesia aran? Maak'a'. Maak'a'. Moko naxye ta aran hotel, moko chan ta. Aran naxye casa de oración. Li wochoch chan li Jesús a'an re wark, ma chan? K'am chaq alaawixqa'al chi wark sa' wochoch, ma chan li Jesús? K'am chaq alaab'eelom chi wark sa' wochoch, ma chan li Dios? K'am chaq re tijok, chan. Mare tij sa' xsa' k'am chaq maakanab' sa' ch'aat. Juku chaq chiru hermaan. Yo'ot ixq at winq, yo'ot chi k'iila chaq at re. Wank chi neke'xye anab'ej, Ayos, kanaaq junaq xsumal inko', xwe chi kuutik laa'in kanaaqex rik'in, moko yaal ta naq yoo xtiq. Maak'e junaq aatin li ink'a' wi' tatruuq xk'al xloq'al yo porque chi seeb' chaq li Kristo. Ma xataw, hermano? Pues xaqli b'i', ink'a' neke'xaqli chi yookin arin. Naqil sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, ut li Santil Musiq'ej. Ab'i chi chaab'il. On ninpatz' aak'ehom. Chepaab'aq ut cheb'aanuhaq li k'a'ru naxye raatin li Dios. Amén. Meeb'alaq'i eerib' chi xk'oxlankil naq tz'aqal rik'in ka'ajwi' rab'inkil li raatin, chan. Tento b'an ajwi' xb'aanunkil li naxye raatin li Yos. 23. Li ani narab'i raatin li Yos ut ink'a' naxb'aanu li naxye, chan. A'an chanchan jun li winq naril rib' sa' li lem, chan. Yuwa' chi ab'ink. Versículo 24. Ut naq ak xril rib', ut naq ak xril li ru, chan, naxik sa' junpaat, nasach sa' xch'ool chan ru na'ilok, chan. Ma jo'kan, hermaan? Oyb'en wan aawe 25. Li xchaq'rab' li Yos tz'aqal re ru ut rik'in xpaab'ankil a'an naqataw li qakolb'al. Li ani naxk'e sa' xch'ool xtzolb'al li xchaq'rab' li Yos ink'a' nasach sa' xch'ool li k'aru naxtzol, naxb'aanu b'an li naxye ut Osob'tesinb'il xb'aan li Dios rik'in li k'a'ru naxb'aanu, chan. Wi junaq naxk'oxla naq tz'aqal laj paab'anel ut ink'a' naxk'e reetal li k'a'ru naxye, li jun a'an naxb'alaq'i rib' xjunes rib' ut lix paab'aal maak'a' na'ok wi', chan. Ab'an chiru li Awa'b'ej Dios, li napaab'an chi tz'aqal ut maak'a' xpaltil, a'an li natenq'an reheb' li neb'a' ut li xmalka'an sa' lix rahilaleb' ut ink'a' naxb'aanu li maa'usilal li neke'xb'aanu li toj maji' neke'paab'an. Raatin li Qaawa' Dios. Hilan, hermano. Ma sa leech'ool? Moko xk'ulub' ta naq naqapatz' eeaplauso, hermano. Li nink'e predicar, ma taak'e ta na amén, gloria a Dios, pues ma twaj ki', porque kama' xye li hermana Alicia ewer naq mayajun taj loq'onhom re li Dios. Che'ye naqaye, Si los ángeles te cantan. Naxk'e laj tik'ti', Yo también te cantaré. Chan naxk'e. Ut sa' rochoch junes mundaan yo. Ut sa' rochoch junes xjosq'inkil li xqa'al xb'eelom yo. Ma a'an xk'anjeleb' li ánjeles sa' choxa? Yookeb' xyeeb'al, Santo, Santo, chankeb' sa' choxa. Ut yook ta xk'oxlankil xjalb'al rixaqil. Moko naq moko naq xpayi ta junaq ire sa' muqmu sa' k'al. K'aru nab'aanu re na'leb' a'in? A'an naq moko naxk'uula ta raatin li Dios li ix li winq. Jun jo' naxye li Qaawa' Jesus chi jo'ka'in, Wulaj wulajex xrab'inkil, moko neketaw ta ru k'aru nekerab'i, chan li Jesus. Wulaj wulajex rilb'al, chan, moko nekek'e ta reetal k'aru yookex rilb'al, chan li Jesus. A tenamit pero tz'aqal xe'aalo' xch'ooleb', chan. Ma maq'una laawaanm laa'at o malaj aal? Wi q'una laawaanm, wank junaq lajeeb' aateksto sa' laach'ool. Wi q'una laawaanm, wi tz'aqal chanchan tana li pek b'ab'ay li ch'och' sa' xb'een, chan pe ru xk'ul li awimq li kinaq xb'een li pek? Yaal naq xyo'la. Ay, sa' xk'ab'a' raatin Dios xinyo'la sa' ministerio laa'in, chan li hermaan. Yal sa' xk'ab'a' li raatin li Dios wan inministerio, ninb'ichan, nink'e profetizar, nintijok b'enicha, yal sa' xk'ab'a' raatin li Dios. Pero ye re, ma nakanaw li raatin Dios sa' aach'ool? K'a' b'i'an. Ut naq nachal laj tza, hermaan, chanchan tana naq xak'e li utz'u'ujil maak'a' xxe' sa' ch'ool ut sa' tinlap chi koq' jo' naxik a'on. Pero ay, eh, ay. Kama'ano chiru li maa'us naq ink'a' chapcho'ko rik'in raatin li Dios. K'a'ut naq numtajel jachok ib' anaqwan sa' li k'aleb'aal junjunq? Porque maak'a' raatin li Dios sa' xch'ool sa' raam. K'a'ut naq mas naab'aleb' saaj winq saaj ixq yookeb' chi kalaak? Porque maak'a' raatin li Dios sa' xch'ool li saaj winq saaj ixq, junes TikTok wan sa' xk'a'uxl. Kama' xye jun li hermaan, k'a' b'i' na'eeron taaki sa' tem, pero ayu sa' rochoch, ha' nachaj re sa' ochoch. Wi ka'ajwi' taawab'i li raatin li Dios, chan, moko tiikoq ta aach'ool xb'aan, chan. Wan neke'xk'ojob' xch'ool chan, ka'ajwi' ah, rajlim sa' wu laa'inan. Jarub' po, jarub' chihab' aapa'anik b'i', chik aran xinyo'la. Enton aran naxye xayu'ami li b'iin, wan sa' aak'a'uxl li b'iin chijunil. Ayos, chi maajun intext ninnaw. Ma tiiko'k xch'ool yal xb'aan naq ka'ajwi' narab'i chan? Ink'a'. Moko taatiiko'q ta laach'ool li ka'ajwi' naq wankat aran. Por eso, naab'al neke'el sa' puerto ani xik'e'el sa' rochoch moko neke'xk'ula ta raatin li Dios. Tatwulaq sa' rochoch naq wan patz' re ma k'aru xqab'i. Ma tye aawe? Ye re laawixqal, k'a' pe ru li text xqab'i chaq sa' el templo anaqwan ako? Saber. Mare te put pastor wank sa' inch'ool raatin li Dios, chan. Entonces ahora naxye ka'ajwi' pastor chik sa' choxa ut a'an moko xik ta sa' choxa. Li ani na'ab'ink raatin li Dios, chan, ut ink'a' naxb'aanu, chanchan li winq, chan, li naril rib' sa' lem, chan. Jarub' wank x'espejo rik'in? Wank sa' mochil. Ma xak'am chaq aalem, hermaan? K'aru aj e laalem li xak'am chaq? Re rilb'al naq naq xak'e chaq aakorbaat, ma us xajik chaq chaja'. Xawil chaq se'lem. Mare xak'e chaq jun chaliik, mare xk'e rib' junaq iich'en ix xak'e chawu, xasalab' laakorbaat ut moko xak'e chi reetal naq salso xk'ulum sa' templo. Porque moko wank chik rilb'al chawu taak'e. Sa' ch'ool a'an naq tiik wank laakorbaat. Ut sorry ink'a' chik. Kama'an li winq li ixq naq moko naxk'e ta li raatin li Dios sa' xch'ool sa' xk'a'uxl, a' yal re k'a'ut b'aanunkil chaq lee se'mo'mo tojo' chaq re sa' kult. K'a'ut hermaan? Porque moko yoo ta xk'uulankil li chaq'rab'. Wankeb' hermano ixq xe'yo'lek chaq sa' kuul, xe'tike'k xb'aan li maji' neke'ruhank, xiikil neke'xye chi jok'ok yookeb' chi nume'k chaq ut li xe'k'ulunk sa' tem santeb' naq xe'k'ulunk. Naq yoo chaq chi chalk li qahermaan, yookeb' chaq xjosq'il sa' xk'ab'a' naq x'ay naq chi joloq li jun. Re li ch'ina ixqa'al k'a' naru ru jalok ha' rik'in xjosq'il x'ok xk'e xjalb'al chi ch'ina ch'ina falda, ch'ina blusa. Ya'om, k'a' ta ka'e ta tinjal b'atz'un xka'ke se' ten waj chi ka'ke a' xiikil naq ye naq yoo chi chalk. K'a'ut? Porque maak'a' raatin li Dios sa' xch'ool sa' xk'a'uxl. Porque li ixq li winq li wan raatin li Dios sa' xch'ool, kutan kutan nax'ok xtikib'ankil xjalb'aleb' xkok'al. Ma wan put li pleet aran ak xe'jalok ela malaj malaj ak x'ok chi moy li kutan? Ma wan li pleet aran ak yo'on ke li kok'al? A'an wachik maji' naq naqpatz' li xorok wuqub' oor. Dios toch'aje'q ru inseek', chan. Toj wan toj il traj inb'uch. Ut eb' xkok'al yo chi b'atz'unk chi ochoch ut naq ak xwulak x'ooril li kuutik, sa' josq'il yookeb' chi jalok. Ut naxk'ulum li a'an pe' napisk'ok li hermaan. Hermaan, a'an a'in tz'aqal li nakooxb'alaq'i wi' laj tza. Aran naxye li winq li ixq, Pero k'a'ut naq ink'a' ninjala? K'a'ut naq naq ink'a' nin'usa? K'a'ut naq ink'a' ninyiib' wochoch? K'a'ut naq ink'a' ninloq' inkarro? K'a'ut naq ink'a' ninloq' a'in? K'a'ut naq wi hermaan? Ma yapix li Dios? Ma kechqiib'al li Qaawa'? Re li choxa, re li ruuchich'och'. Ani xk'ehok xtz'aq rochoch a'in xqakin qach'ina'us? Ma tza xk'ehok re? Ani xk'ehok re? A'an li Dios. Pero k'a'ut naq li Dios xruxtaana ru? Re naq tril naq xloq'al li Dios ak winq ixqa'al, pero ink'a' wi' chik naraj rilb'al sa' chixjunil rochoch xk'atq chik sa' xb'alb'a. A'an yo xyeeb'al li Qaawa'. Ab'i b'i', chepaab'aq chan xb'een taapaab' ut b'aanu. Chanchan tana naq neke'aatinak li hermaan rik'in diesmuk, neke'po' hermaan, neke'ch'a'ajko', moko naxpaab' ta, eh, ya re pastor traj wi', xaab' xko' traj. Ut wank naq yookeb' xb'aanunkil yal re naq te'ile'q naq xe'xb'aanu. Moko yoo ta xpaab'ankil. Ut toq'ob' eeru x'ok chi chi kanaak sa' neb'a'il. Naab'al neke'xye, K'a'ut ab'an naq xin'ok xk'ehal indies xinkanaak chi neb'a'il? chan. A' chik a pastor xqaloq' xjayl ut laa'o toq'ob' eeru qach'aat xtoqe' roq, chan. Ani wank wi'? Ani wank xmaak? Porque laa'at moko wank ta aapaab'aal rik'in li yookat xb'aanunkil. Moko taab'aanu ta wi', ah, xinb'aanu laa'in, xinb'aanu, pero maak'a' paab'aal, moko nak'anjelak ta. Se' wiib'al texk'anjelaq chan li Dios. Wi ka'ajwi' li winq yoo xk'e xpaab'aal ut laa'at maak'a' paab'aal, ink'a' ajwi' naruhan. Taapaab' ut taab'aanu chan. Por eso li raatin li Dios kixye naq wi junaq nab'aanu re li naxye li Dios chan, natiiko' li xch'ool. Naq junaq li tiik xch'ool, jo' laj Cornelio, na'ab'iik xb'aan li Dios, nachal xmusiq' li Dios ut neke'chal li ángeles chiru alininkil. Ut naq yookat sa' ayuun naq tza yoo xch'oolink aawe. Najapink re li hermaan, k'a' chi naraj tijok, q'ajk traj. Ok chi eek'ank chaq sa' li xsa' hermaan. Moko nawa' ta sa' lajeeb' oor, pero naq ak wank sa' ayuun, sa' waxqib' oor natz'oka. Amén. Wa'in nako' chan li qhermaan naq xru xwa sa' wuqub' oor, ay k'a' nintz'oka. Ut naq chalk sa' ayuun a ixqa'al, maji' kina'ok chi tijok, oh, li xsa'. Junaq yuwa'b'ej hermaan mas naxk'oxlaheb' xkok'al, mas chaab'il naxtiqib'eb' li xkok'al, yal winq sa' ruuchich'och'. Ut li Qaawa' Dios li wank sa' choxa, a'an moko chanchan ta xrahom li qamama' li qapapa. Naq xpalto' li alal k'ajolb'ej chiru li na'b'ej yuwa'b'ej, nasach sa' xch'ool xk'eeb'al re junaq xmooto. Ah, moko tnilok chik laamoto anaqwan, ay, k'a' chik, il chik aawe anaqwan. Pero li Qaawa' Dios naxkuy qamaak. Naxk'e qe li Dios us ta ink'a' qak'ulub' raj. Jo' taanajye li b'ich, Qaawa', k'a'ru xawil we? A'an ink'a' nintaw ru. Chan ta ink'a' taataw ru, nakataw ru. Eh? Naqaye qib' naq k'a' naqataw ru. Wi yoo xyeeb'al li Qaawa' Dios, Paab' ut b'aanu. Pero wi ink'a' nakapaab' chan li Qaawa' Dios, ab'i chi chaab'il. Li ani narab'i raatin li Dios ut ink'a' naxb'aanu li naxye, a'an chanchan jun li winq naril rib' sa' lem, chan. Anaqwan al revés wanko. Wi neke'wulak chiru a ixq ana kok' lem, kok' kaaxukuut, a'an li jun xaaq neke'raj. A'an twaj laa'in neke'xik sa' tenamit, wank li kok' lem hermaan, kok' aj kok' diez, a'an maak'a' eere b'aan, ut ka'ajwi' jun nakil mas us nim tinloq' chaq. Usan twil li wuq, twil xk'aamal ma us ta wi' xink'e. Ab'an naq xakanab' rilb'al laab'aatal laawilob'aal, nakaye, Kami' tinse'eq ut jalan chatse'ek naq ma'a chik laalem. Xawil chik aawib' chi us, xak'e chi junaq aach'ina q'oot ayi', pero naq xchaliq pe' xwakles chawu, moko wank ta chik sa' xna'aj, kun nakak'e ta chi reetal. Kama'no rik'in raatin li Dios naq ka'ajwi' naqab'i, wan sut nokooyaab'ak xb'aan raatin li Dios, ay nahuhut chal sa' altar, ut naq x'el maananaq chi sa' xch'ool. Pe'xye b'an chan li Qaawa', chan lix sumaatin ink'a' tatjosq'o'q qana'. Eh, jo'kan ta naab'al chik. B'ar taachik qajosq'il wank sa' qasa' wi toj tixk'e operar ay mare t-elq, chan neke'xk'e. Pero li Dios yoo raj xk'eeb'al operar li ch'inpa'il, li josq'ink sa' laa wochoch, yoo xyeeb'al li Dios, Kanab', chan. Chan ru taakanab'? Rik'in naq taawab'i, Paab'! Ah, entonces tinpaab' anaqwan, tinkanab'. Xat-ok xb'aanunkil, xatjala sa' aawochoch. Rik'in rab'inkil ut xb'aanunkil xatjala. Moko rik'in ta naq tinjap li ke'chok sa' aab'een man tinxiq'aat raj sa' altar chi ink'a' moko tatjalaaq xb'aan tatjalaaq naq taawab'i b'aanu b'an. Wan neke'xb'aanu xk'am chaq li xkach'in aj doce años xjukun chiru sa' puert li xk'am chaq hermano Efraín tatijos xb'een ink'a' chik k'a'ut ma xul k'a nikinxkara k'a nikinxpa' maak'a' naraj anaqwan tijon de xb'een tjalaq li Dios moko ta naxjal li Dios wi ink'a' narab'i raatin li Dios. Yaal, hermano. Yaal naq li oración wan xwankil, pero ab'anan chanru tk'anjelaq awankil a'an rik'in naq ab'i wa xb'een b'een, pero kanab' amaa'usilal, b'aanu ye li Dios, después kim sa' x'altar tatjalaaq. Naab'al neke'xye, K'a' tik ru tinb'aanu rik'in linsumaatin ink'a' naxkanab' kalaak, hermaan? Moko nawulak sa' kuut, hehe', nawulak chaq, a'an wan chik li diácono. Pero k'a'ut ink'a' naxkanab' kalaak saber? Porque a'an ya yoo xk'ab'a'inkil li diácono. Jo'kan naq k'a' najala. K'a'inaq maawa' maak'ulub' aawe laa'at aj tijonel. Naab'al neke'xye, Hermano, tijon chaq chiwix, twaj tinkanab' kalaak, twaj tinkanab' ixqo'k, twaj tinkanab' a'in. Yaal naq tattijoq laa'at, pero wi ink'a' narab'i raatin li Dios, wi junes a'an celular, celular, moko hoon ta naxkanab'. Wank ta naxkanab'. Wank naq tjalaaq insumaatin hermaan. Tijon chirix waye' xmayejul chan naq cheteb' chaq ro' arsien sa' altar. Naxye k'a' pe xink'e inmayej wi najala ta jun chihab' xk'eeb'al li mayejul k'a' najala. Jo' najala naq taak'am chaq sa' xtempl li Dios trab'i li na'leb' naxye li Dios aran si tjalaaq. Naab'al laj paab'anel yookeb' xkanab'ankil porque neke'xye, Moko yaal ta najalok li evangelio, k'a' moko yaal ta, xqayal oxib' chihab' ut xoojala ta, moko xinkanab' ta li hob'ok, chan. K'a'ut naq ink'a' naxkanab' hob'ok? Porque junes tik'ti' wank sa' xululul. Majay tik'ti' xe'el chaq sa' puch'uk chire ha', a'an chik wank sa' li ut li raatin li Dios xe'nume' sa' xb'een, xe'nume' sa' xb'een, xe'nume' sa' xb'een. K'a'ut naq k'a'ru ru xxokb'al raatin li Dios, hermaan? Porque jalan wan aran, moko nahilan ta lix Musiq' li Dios, li raatin li Dios aran, moko najalan, moko nahilan ta, porque wan ani yoo chi chapok re a na'ajej a'an. Wi nakawaj naq li Dios troksi laa yu'am, isi chixjunil, ma xate'xhob' tana', ma xe'xyoob' ta aatin sa' b'een, sea que laa hermaan xyal raj aajuk'b'al, pero tiene que taawisi sa' aach'ool re naq thilanq li raatin li Dios sa' laa junxaqalil, hermanos. Ma jo' re a'an. Ma xikakil sa' kuut q'awa'? Hehe'. Xik'e chakix, k'a'ut? Ma tatloq'onin chaq k'a' b'i'an yal aakilb'al tinxik, porque xik re lix Rut anaqwan. Wankeb' akin yal taaqi neke'chal. Ma xikakil sa' kuut? Hehe', entonces tinxik laa'in. Ab'an tat-ok sa' tem, a' k'a' chirix li tem tinwan chaq laa'in. K'a'ut li wa' eeta chi sa' kul choqok anan, a' ilok, eetal, k'eeb'al aawelat tinxik? Mink'a' chawab'i li tik'ti' xe'xye chawix b'i', laa'in twaj mare mare k'a' chanru naxye, laa'in k'a' nawaj tate'xjal, k'a' nawaj tate'xmaq' chiwu. Nachal chi k'aak'alenk a qawa'chin. Moko raatin ta li Yos ta nataaqe chaq k'a' a'an li tik'ti' wank sa' xpaab'aal. Taapatz' raj re sa' b'e, Ma laa'at aj paab'anel, hermaan? Laa'in aj paab'anel. B'an ink'a' tz'aqon sa' Pentecostés. K'a'ut naq yoo chi kalaak? Yal naqaj nawulak chiqu taawil. Chan neke'xk'e. Ma a'an ta be' a'in namaakob'k ink'a'? Chan neke'xk'e. Sa' sa' xik re wulaj maak'a' chik ab'an ink'a' twaj wulaj pero maak'a' xjalenkil. Chan. Ma narab'i raatin li Dios? Narab'i! Li poripastor chaqiqira sa' altar xyeeb'al re. Pero a'an maak'a' naraj wi'. Aran utan te'xye, b'ar xkoheb' li neke'yehok li aleluya? B'ar xkoheb' li neke'yehok li Gloria a Dios? Ut a'an nekeb'insik' maak'a'eb' chik. B'ar pe' xe'koho? Xk'ulum li Qaawa' chi xxokb'aleb', chan. Ya rik'in xyeeb'al amén, gloria a Dios, tatxil sa' choxa taawab'i. Ut k'a' nakawaj xyeeb'al? Ma nim ta raj at re a'an, xatk'ulunk sa' templo junes amén yo xyeeb'al amén, amén, chaq atjapjo'q aawe xyeeb'al, tatxik sa' choxa xb'aan a'an, chan. Jo'kan naq chunchu'kil chaq aran moko yal twaj ta ink'a'. Por eso, hermano, yo xyeeb'al li Qaawa' Dios chi jo'ka'in. Li xchaq'rab' li Dios chan tz'aqal re ru ut rik'in xpaab'ankil chan natawmank li kolb'a-ib'. Moko yoo ta xyeeb'al rik'in li ch'utub'aj-ib' natawman li kolb'a-ib' moko chan ta rik'in rab'inkil raatin li Dios, chan. K'a' tik taaka'era ch'anchuchuka chi war sa sibas us ayu hermano. Moko taataw taakolb'al ch'ina war naqa. Kama' neke'xk'ul li hermaan yalaq b'ar, Amén! Chaq'eb' xk'atq jun ch'uutaq neke'xuwak. Xintaw chaq inkaanil sa' teem, mas xkaw naq jap re li hermaan chink'atq, chan. A'in taj taq re chi wark. Mas ninq eeb'entaan hermaan, mare aran neke'ok chaq li ink'a' us chi chi wartesink. Tz'aqal texnume'q chi sa'. Kok' teek'e re ink'a' te'nume'q chaq, ut te'warq li hermaan. Wi laa'o tqab'i raatin li Yos, tqak'uula raatin li Yos, chan, tex'osob'tesiiq, chan. Wank tana traj hermaan xik Estados Unidos, xsutom rib' xsik'b'al xtumin maab'ar naxtaw. B'ar neke'wan li Yos? Chan nikineek'a nikinrab'i li Yos? Yookin wi' chi sa' kulo nakeek'a. Pero tinpatz' raj aawe, k'aru nakatzol wulaj wulaj chaq sa' tem b'i' chaq inaawe, ab'an k'a' b'an innaw moko nakana ta sa' inch'ool. Ink'a' b'i' nakawab'i, hehe' nawab'i, pero sa' xk'ab'a' naq moko mas nin'ab'i naq taki'okan naq k'a' mas nawab'i naxye pastor. Naxk'e xmaak ch'ina tz'apxik. Ut tzol aawosob'tesinkil taawaj. Ut tzol xloq'al li Dios taawaj sa' aawochoch. Ma wan eeb'iil sa' rochoch hermaan taqsi aawuq' li wan aab'iil sa' ochoch. Taqsi aawuq' li wan aab'iil sa' ochoch. Jun, wiib', oxib', kaahib', oob', waqib', wuqub', waqxaqib'. Ut, ut laa'ex ma maak'a' eeb'iil sa' eerochoch? Kama' naq xe'xk'am rib' jun xna'leb' li kok' saaj naq la'aneb' aj Katolika, anaqwan teek'am eejalam-uuch jun suumal tink'e re, teeyiib' ch'ina na'aj, a'anaq aj ilol re rochoch a wa' ko' chiru xkeb' re neke'xk'am sa' ochoch. Ke'xchunub' qawa' San Pedro aran chi ilok, k'aak'alenk re puente naq xb'aanu taawab'i. Amén. Us naq naqayuwa'b'ej naxye re, Anaqwan xayiib' laajunkab'al, k'am a'in sa' wochoch cha'q raj re. Maajun nab'aanu re. Yiib'aq a leerochoch, ma aajel ru tijok teek'e sa' ajwi' naq okanqex chi sa' aran. Naq xyajel sa' li rochoch. Ma laa'o ta chik aj katol qawa' ta si ochoch, us naq xoowank aran xqak'e ki' xqak'e xul sa' xyi, a laa'o anaqwan maak'a' chik tqab'aanu, maak'a' maak'a' chik. Ut naq xnaq xyajel, ay xootuulaak hermaan, kutuul ta. Porque li k'aru wank sa' ruuchich'och' tiene que taakanab' sa' ruq' li Dios xb'eenwa. Ma b'an naq laa'at aj paab'anel? Ink'a'. Hasta Jesús taawil xyale' chaq rix xk'ame' sa' ruq li templo. Jesús, ut laa'at nakawaj xq'axb'al ru li Jesús? Chik yoqni. Eh, xinloq' jun inmoot, ah, xintib'e' sa' Santa Cruz xyaalunkil chan. Moko xtijok ta sa' xb'een. Chawab'i, xt'ane' li hermaan sa' b'uelti. Ani xb'aanu re? Ha? A'an li xch'ool, moko na'ab'in ta. Ak xrisi chi jun li llant jo' xb'oq jo' pastor chi took sa' xb'een. Yos jo' pastor xk'ul sa' jun sa' ink'aleb'aal, xloq'i chi jun xkaar li hermaan. Pero xkub'ken sa' sa' campo xyalb'al, emo toj tijok traj chan li xsumaatin, emo toj tijok traj. Entonces naq kichal kitaqe' chaq hermaan, maji' nak'ulun sa' xnimal li b'e naq x'ok chi ch'achix kixk'e naab'al b'uelt sa' k'aleb'aal. Ut naq xtaqla chi yiib'aak sa' jun yiib'aal chik li kamion, naq xk'ulun chik xk'a'uxl, tojo' naq xe'xhil sa' aceite ak xma'a chik li sa'. K'a'ut hermaan? Porque li winq li ixq naxk'ojob' xch'ool naq naj paab'anel ut ink'a' narab'i raatin Dios ink'a' naxyu'ami, toq'ob' ru na'el. Entonces, k'a' ru tqab'aanu sa' li iglesia a'in hermano? Tqab'i raatin li Dios ut tqapaab' tqab'aanu. Amén. Maak'e xmaak pastor. Es que li qapastor hermaan yalaq wi taaqak'aleb'aal jo'kan nak'aleb' koo'usa xb'aan chan porque yookat rilb'al li pastor moko wan ta li raatin li Dios. Taq'ob ru qawa' pastor nayaab'ak sa' ochoch. Yos hermaan xiikil neke'xye we. Ma yooqat rilb'al? Laa'in xinwank chi ilok jun iglees kaw ex hermaan. Naab'al te'xye aawe, naab'al te'xch'ob' chawix. Jo'kan naq yo xyeeb'al li Qaawa' chi jo'ka'in, wi junaq naxk'oxla naq tz'aqal aj paab'anel ut ink'a' naxk'e reetal li k'aru naxye, li jun a'an naxb'alaq'i rib' xjunes, ut li xpaab'aal cha'an maak'a' na'ok wi'. Jo'kan naq laa'ex aj b'ichanel tz'aqal chek'ehaq eehoonal rilb'al leeBiblia, hermaan. K'ehomaq eehoonal xtzolb'al leeBiblia. Moko re ta tz'aqal tz'aqal kutb'al chi aatin ink'a' re b'an naq teek'e sa' eech'ool li raatin li Dios. Wankeb' aj b'ichanel taawil naq ink'a' taaye amen aach'iilankil te'ok en vez ke rik'in raatin Dios te'ok chawilsinkil ink'a' a'aneb' raatin neke'ok xk'ob'al sa' aab'een. K'a'ut? Porque maak'a' raatin li Dios sa' rulul. Porque kiwan li raatin li Dios, hermano, li raatin li Kristo kama' xb'aanu laj Pablo, toj yo ajwi' chi aatinak chan naq x'ok chi k'anjelak li Santil Musiq'ej. Maj paab'aneleb' nawulak laj Pablo, k'a'? Xaqab' rib' aj Pablo rik'in xwankil Dios ok xyeeb'al li evangelio. Moko xye ta, ah, pe chi k'a' nakatxaqli hermaan, pe chi ra b'e aach'ool hermaan, moko chan ta chaq laj Pablo. X'ok xyeeb'al li evangelio. Ut naq x'ok xyeeb'al raatin li Kristo, xe'ok chi eek'asiik xb'aan Santil Musiq'ej, li a'an lix wankil li Dios wan rik'in laj Pablo. Toq'ob' iqu ya naqak'ab'a'in. Mas naab'aleb' aj b'ichanel li wulak chaq hermaan chaq neke'ok xkutb'al chi aatin inch'iilaheb' chaq jun sut. Naq xk'e xkab' li kul, ay si maak'a' chi neke'xye ha. Xale xamat qak'e xq'ol. Tz'aqal eek'an xwankil li Dios hermaan naq taaye kixyaalal reheb'. Wankeb' ajwi' aj predicador tz'aqal kama'aneb'. Ink'a' tab'i' raatin Dios xatchal xyeeb'al naq ink'a' te'xye amén, gloria a Dios, porque chaab'il aj b'arwi' taaye, hermaan. Wan naq a'an chik li k'a'ru wan le' yoo xk'ulb'al, yoo sa' xch'ool sa' altar, ara utan moko neke'eek'an ta tenamit xb'aan, moko kulujenaq ta a'an xb'een wa. K'e sa' laawuq' re xk'eb'al xloq'al li Yos. Aajel ru naq tqak'e sa' qach'ool li chaq'rab', ex hermaan. Li Apocalipsis naxye, Moko la'qex ta aj ab'inel raatin li Yos, chan, la'qex b'an aj b'aanuhom re, chan. Apocalipsis 1:4 nink'oxla. Jo'kan naq, hermano, k'e aach'ool chi chalk sa' culto, pero rab'inkil raatin Dios tatchalq. Wi lub'luukat, patz' aametz'ew re li Dios naq yoo b'ichank. Qaawa', ch'aqate li Dios, k'e inmetz'ew pe chi wark waj, Qaawa', ink'a' moko tk'e ta ganar a'an, porque laa'in xinch'ab'enkil laawaatin, ch'aqate li Dios. A'an taaye, moko a'an hermaan tz'aqal xk'eeb'al xkab'il aasiid ahora re naq k'a toqe'q chawix naq taak'oxla. B'aanu weent natoqe'k xsiid tatwanq chi sa'. Naak'ut aaxutaanal. Xaqlin sa' xk'ab'a' li Dios. Nawaj b'ichankil jun li b'ich hermaan sa' xk'ab'a' li Dios rik'ineb' li aj k'ojb'anel. Mare jo' ninkuy eq b'ichank, pero tqab'aanu sa' xk'ab'a' li Dios. Wi laa'at hermano nakawaj naq li Dios tixyamlesi awan aawik'in, mas us tikib' xpaab'ankil xye li Qaawa'. Tikib'. Tikib' xb'aanunkil, tikib' rab'inkil.